Witajcie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj przygotujemy grillowaną pierś z kurczaka w jogurtowej marynacie z dodatkiem żółtej kurkumy. Taka pierś z kurczaka będzie miała łagodny smak, będzie pasowała do różnych dodatków i sałatek. Będzie ugrillowana z wierzchu i mięciutka i soczysta w środku. Zachęcam Was gorąco do wypróbowania takiej piersi z kurczaka i zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl po więcej przepisów kulinarnych. Jogurt, curry i sól dokładnie mieszam w miseczce. Umyte, osuszone papierowym ręcznikiem, oczyszczone piersi z kurczaka zanurzam dokładnie w marynacie. Kurczak powinien marynować się w lodówce po minimum 1 godzinie z każdej strony, ale najlepiej zostawić go w marynacie na całą noc. Kurczaka grilluję na patelni grillowej lub na grillu. Na patelni grillowej najpierw na dużym ogniu szybko rumienię wierzch, potem przykrywam i na małym ogniu duszę przez około 15 minut. Odkrywam, obracam mięso, znów szybko rumienię, a potem duszę 15 minut pod przykryciem drugą stronę. Podaję z sosem kurkowym i gotowanymi ziemniakami. Życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam serdecznie na pozytywnakuchnia.pl.